Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah pada kesempatan kali ini Saya ada sebuah speaker aktif Seperti ini Pleco Super Bass Super Suara Yang mana speaker aktif ini Bisa disuplai dengan listrik Nah ini dan juga uh, DC 12 sampai 24 volt ya Jadi bisa digunakan di rumahan Bisa juga di mobil eh ya. Kata yang punya ini katanya kadang hidup dan kadang mati. Oke, yang punyanya juga sudah membuat colokan kabel AC-nya angka 8 ini ya. Kan kita nyalakan saja langsung. Nah, oh itu kadang hidup itu. Kadang mati ya seperti itu hidup sebentar seperti itu tadi indikatornya ya. Dan nah itu seperti itu ya. Dan ternyata seperti itu. Jadi kadang hidup, kadang mati. Oke, akan kita buka saja langsung. Oke, karena ini kadang hidup kadang mati, jadi langkah pertama ya kita solder ulang saja dulu, terutama bagian-bagian kaki -bagian trapo, yang untuk AC-nya ya, ini semuanya aja kita solder. karena komponennya ini tidak nampak di dalam kita tes saja dulu apabila masih hidup mati hidup mati yo baru kita bongkar casingnya ya karena sepengalaman saya kejadian seperti ini biasanya karena solderan ini sudah Lupa soket-soketnya, ya. Kelihatannya memang solderannya ini yang bermasalah soalnya nampak seperti ada udaranya ya biasanya hal seperti ini PCB nya korosi atau berkarat ya komponennya coba tes sudah saya nyalakan ya coba akan kita hidupkan apakah langsung hidup ternyata belum mau ya Oke akan kita lanjutkan pencariannya Oke kawan-kawan <coughs> saya lupa eh, sebelum melanjutkan penelusuran ya jadi saya terlupa ini mohon maaf kepada para pemula jangan lupa kabel AC nya ini dicek dulu ya tapi ternyata untuk kabel AC ini sangat bagus dan ini mati total sebabkan kesalahan saya sendiri ya jadi seperti ini ini kan tadi saya solder ulang e, ternyata tadi dihidupkan kan kita setel bersama-sama kita coba nyalakan dan mati total ternyata di sini tadi ada saya menyoldernya kurang hati-hati ya nah ini saya zoom nah ini jadi kaki ini tadi tergabung ya nah ini ke ground nah itu nah ini jadi kesalahan saya sendiri mensolder yang tadi ini tergabung tidak kelihatan ya rencana tadi saya bongkar saya perhatikan lagi ternyata ada jalur yang terhubung Alhamdulillah sekarang sudah Uh, Oke, okay. kan kita tes saja langsung. Nah, itu langsung sudah menyala ya kawan-kawan ya. semua. Nah, ini sudah nyala ya. Oke, okay. mungkin itu saja yang dapat saya atas kekurangan. Mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.